Nous allons voir dans cette vidéo comment créer un chariotage avec des chanfreins ou des congés. On va s'en servir pour faire le deuxième chariotage. En effet, nous avons déjà fait le premier chariotage ici de 14 lors d'une vidéo précédente. Nous allons maintenant faire le chariotage de 7,95 qui est en fait ici la partie qui sera filetée par la suite. Et nous allons y ajouter le chanfrein ici de 0,5 et ici le chanfrein de 1 mm. Toutes ces valeurs peuvent être retrouvées sur le plan. Ici on voit le chanfrein de 1 mm et le chanfrein de 0,5 toujours à 45 degrés pour les deux chanfreins. La longueur de ce chariotage sera de 10 mm, ici de là à là. Le diamètre fini de 7,95 et le diamètre du brut 14 puisque nous avons déjà usiné 14 jusqu'ici dans l'opération précédente. Pour le configurer, nous allons tout simplement rajouter un cycle ici. Et nous allons sélectionner chariotage avec congé ou chanfrein. Nous allons reporter les valeurs dont nous venons de parler du stylo, c'est-à-dire le brut fait bien 14 au départ et à l'arrivée. On va enlever 10 mm, donc on part de 0 et on va jusqu'à moins 10, puisqu'on part bien par là. Ensuite, les distances de sécurité, on les laisse à 2 et 2 pour l'instant. Et ici, on va mettre la valeur du diamètre fini, 7,95 sur le plan. On rajoute ensuite, en cliquant tout simplement sur la case, un chanfrein. N'oubliez pas de valider par entrée. On y met le rayon. Donc un premier chanfrein au point 1, c'est-à-dire là-haut de 0,5 et au point 3 de 1 mm à l'avant. Une fois tout ça rempli, on n'oublie pas de mettre du lubrifiant, de vérifier qu'on a mis les bonnes conditions de coupe en ébauche et en finition comme précédemment. On n'a plus qu'à simuler ce cycle ou le mémoriser